Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, lub sij hawm no peb Hmoob lub neej ua teb tab tom npaj ntaus nplej yuav ntaus sau qoob sau loo mus tsev mus vaj mus tsev, yuav txog paj tsiab peb caug lawm tiag tiag na. Peb Hmoob lub neej na, ntsia lawm tus no Hmoob tiag tiag lawm, hnav ris tsho Hmoob na. Muaj zog zaj plaws xa hlua tu tais ntag lawm, xa hlua tu tais no ntsia lawm. Tus no pav thav heev tshaj lawm, tshav ntuj kub heev na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawm. Lub neej ua teb khwv kawg nkaus na, tab tom ntaus nplej, thau pawg nplej ntaus pawg nplej kuj yuav tag lawm, ib txhia kuj coj mus tsev tag lawm tab sis tseem tshuav ob nta pawg hnub peb tuaj kheej na. Lub neej ua liaj ua teb na, cov hluas lawm, ntsia tuaj pem no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv pom thiab. Lom zem kawg nkaus na, peb Hmoob lub neej nyob kho siab zim xwb. Thaj chaw ntawm no yog hauv lub zos Fais, moos Huab Xais, kheev Npua Kaub na. Tej roob tej hav kuv mam tsom nej saib na, zoo li no lawm. Tus cob khoom thaj teb no yog ib no na. Tej roob tej hav zoo ntsuab xwb xiab li no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, puav leej yog peb kwv tij Hmoob neej tsa tej teb cog ntoo yas xwb. Cog ntoo yas tag ces peb mam los ua liaj ua nplej rau pem tej qhov uas yus tsis cog. Tej roob tej hav saum no kuj tsis muaj ib tsob ntoo loj kom loj loj lawm thiab tab sis mas kuj yog tsis muaj neeg ntov lawm thiab lawv kuj tso teb tseg tau no ntau lub xyoo no lawm. Tej nroj tej xyoob tej ntoo kuj pib loj zom zaws li no lawm thiab. Nyob tau kho siab zim xwb na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tham li no rau nej saib na.